Dame-Sau-Zucht vun Karl Räder. Die Witfra, Frau Major von Zelt, is durch in alle Zweige. Sie pflanzt ihrn Garde, baut ihr Feld un zieht sich selbscht ihr Seicher. So kriet se aach im vorige Johr vum Schweinehändler Schnergel, der wohnt bei Landau vorm Dor, zwee schäne, starke Ferkel. Doch ugfähr no'm Verteljohr, es is wohl, brauchscht net ze brumme, do schreibt em korz die Frau Major, er mecht mo zu re kumme. Des eene Seiche hett e Gschwier, grad dort, wo's is verschnitte. Es tät em leed, des arme Dier. Es hett schun so viel gelitte. Ich mehr's als, schreibt se, owends Ei mit ausgelossener Butter. Die deier Sau, was werd des sei? Ja, ich pfleg se wie e Mutter. Na ja, er bsucht die Frau vun Zelt, sie weist em des Gschwier am Ferkel. Was is des na um alle Welt? Do schmunzelt schlau der Schnergel un sagt: Was red ich lang drum rum? Ich sag's frei vun de Lewwer. Des Wutzel tausch ich widder um. Es is halt en junge Ewwer.